O le ata tō wolo I le fionga le tua le nei fiafi. So le tusi tusa I saia no tau pue ono. Fai ngō fia se fe au te fia tufa ia te oil nei pō. I saia no tau pue ono. E fia faita winal mta upu ato. Tātou te faitau fea wa iai. Ne ia maua se anga le fionga le tua. I saia no mta upu ono. Ia te mana e maua uma tātou tuspa ia. Te tātou faitau malama. Tātou faitau manino. Ia I le fionga le tua. Ole tusia I saia e maua I di whengenga tuai. Whai lau maua lau tuspa ia walau mai vi ia le atua. Vi ia le atua. Ia, la tātou whai tau whea wa ia ili tusia I saia no mtau poe ono. O le tau sanga na oti ai le tupu o usia. Na uloa ai le io a fio ile no fua li sili male mawalunga. Ona pito ofu fo I watumu ai le malu. Savala au foi le tasi ua whapeane. E pa ia Yehova o au. Mua tumu le lalo langi umai lona mali. Ona au whapea tuai lea, a we au nei. Awa aya u afano. Awa o au le tangata la ngutu leanga. O foi mātou te mau whaatasi ma le nuu la ngutu leanga. Awa lava wai loa I o umata le tupu o Yehova o au. Na ia whaapai mai I loo ngutu, ma whaapea mai whauta, wa papai atu le nei mea I o la ngutu, wa ave ese ina ai la wa mio leanga, wa whaamangalo ina foi la wanga sala. Ona whapea mai ai le o ia. Ina alu ia, ma ia e whapea atu I le nā nuu. Ia o tau matua whaalongo lava, ai tau te le langona. Ia o tau matua wa ai foi, ai tau te le loa. Ia whapea mai ai la Ono o whapea tuai lea, leli ie, se ia awhea ea. Ona whapea mai ai le o ia, se ia whaangaonga o ina a ai ia le ai se nofo ai. Se ia le ai foi se tangata I fale, e matua whaatafuna ina foi le lau ele ele. Se ia nangau ina foi se tangata se ia matua foi ina le lau ele ele. Kato whaitau whaatasi whai pasumantolu, whaitau ia, e ui lea, e iai pea le neisi fulu. Ai toe susunu lava lea, ai peo le tap. E iai pea le pongai,
e whai le whanau pa ia mona pongai. Le atua la mātou sauni mātou te whalongo longo I lau upu le nei pō. Mo wala au le whatumunga le manolo wanganga pa ia se ie whatumu I lau au auna. Wana o se fuefo le lele whai ma au auna I au tangata le nei pō. O wala au e whetalaio e mo I mātou e whalolongo I mātou I lau whina ngalo I le nei e fiafa. Ia whai e ilo whetalai mai e whai ma whamanu ianga I o mātou loto. I la mātou savalinga o loi ai nei. Anga le lei mai o ele atua I le savali o le nei pō. I lo suafa Yesu. Amene. O le tausanga na oti ai le tupu o usia. Na u loa ai le li o a fio I le nofo ali sili ma le mawalunga. Ona pito ofu fo I ua tumu ai le malumalu. A maua se sa vale o le pole nei o te tufa ia te oile nei e fiafi e mawhai o na whau puinga whapea. E mana o mia ia whasioti le usia. E mana o mia o na whasioti le usia. Hallelujah. Hallelujah. O le tala le na tatou whaita wina o le moli mau o le tangata o Isaia o mea na tutupu ina ua oti le tupu o usia. Hallelujah. Le alawa whai mai le moli mau o le tangata o le atua pa le perofeta whai mai o le aso na oti e le tupu o usia. Na ova ai e le li ma le nofo a li sina sina ma le sili sili ese o le atua. Hallelujah. Ole manatu mo sa vali le pol nei. E manao mia ona fasio tia le usia. Aisea. Langa e manao mia ona tatou va ai I le mamalu o le atua. La le usia le kau fa makala I el tustala. Ole kau fa matala el tustala usia. Ke lo ele wingo le usia le fa matala el tustala. O mea ngai whai ma papu pungi o oe ma le atua. O le ale mea ngai whai ma papu pungi o lova ai le mamalu o le atua. O le ale mea ngai whakalakala I le lua maaftanga ma le atua. O le ale mea ngai le kui le vao oe ma le atua. Wa umanga ma liu Yesu o le moli maua tu spaia. Wa umanga ma liu Yesu wa sae lua le ia lea. Wa te tau ia I tatou. Wa makako wo e whilo ai ma mafuta I le mamalu o le atua. Ai wa ala ngale o kakou makakou le vai I le mamalu ma le matango fio le kua o nga yai me le papungi I kakou I le mele e yai le usia le ola. Hallelujah. Hallelujah. E yai le mele fai matupu I lo wolanga langa o le winga nga o le whamtalanga du stala o le asonga oki le kupo usia fai mai ma matala I onga maka monga I lo le sili sili ese o le atua. Ha? O le loko le whama ngalo ngai pungi el mea. O le loko le whama ngalo le pungi el mea lea. Wakuai ai o ngai vai le mamalu o le atua. O le loko kinga. O le whama walunga. Hallelujah. Ai manga ia kala tu stala fai mai o le asonga oki ele kupu o usia. Nga wa ai ele kamalo I le atua ma le mamalu ma le sili ese o le ngofo ali. Le umi kalunga e serve I le akua. Angai ke le iwa ai le mamalu ma le sili ese o le akua. How long you been serving God and you still at the same place at the same time doing the same old thing? Ale wa fsosongi mai le tua e wala langa upu langa manga mia ka lepe me ia. We need to destroy those stuff so we can be able to look and see the miraculous move of God in our lives.
La me nga fia fa unga le tua ia. La me nga fia fa unga inga le tua. O le manga o le kua sio I sisi mea e ke si kia iai from one level to another pa yet. Ngai ke ka fia ngai ka o fio ile mea o ngai iai le mea ngai ka fia mai tatou mai le whaonga ingo ka kou ele atua. Amen. Amen. Eva ai ele mori mau al kanga ka fai mai ole aso nga oki ele kupu ngai eva ai ele mamalu ole atua. Hallelujah. Le me nga wa kwa inga move lo wa inga sisi mea. Can't you tired of living the same old life? Are you tired of still living the same old lifestyle? It's time to change. But we can't change in our mind. We can change through the Word of God. Allow this Word in us. Allow this Word in our lives. Hallelujah. Ki ole apostolo le ki ole apostolo yang kuskusinga fai mai wale ko ola nga ia. Haole ke riso le wola. Ole upu le wa nga yoi to tonu ya te ia. Hallelujah. Hallelujah. And I'm speaking to the kids too tonight. What's holding you up? La me nga ka fiu fia oe mai lo le whaonga ingo lo wola nga tala bau ele atua. Ke loe o se fifianga I matua pe baba ingi whanga ua whaonga la ko wola mo le tua. You don't waste your life. There's nothing out there. Live according to what the Word of God said, and I promise you, you will never go wrong. Langole upule ole yen fa manguyanga. Ai ola le upule e manguia lo wolanga. Hallelujah. Hallelujah. E manga mio nga fasioki le usia le. E manga mio nga oki le mele fa e fa mua yo tato wolanga. Ele kala e fia e fai so ele o mga letu. Ke lo ka ko nga luenga le le fai. Ka ko ke le o ele ola e fa ba. Your good works were not taking you to from this world to heaven. Ele avea oe a unga luenga le le ola e fa ba. Ale ale wingo me le ka ko ke fai ke lo o le aka le o le fa ola kanga le tua le ka ko ke ola o le aka le o le upu le tua o le prove le nga o le upu le ka ko ke ola inga. Hallelujah. O ka ngofo ka ika mo mavo fau isi kai meu ke mavo fau ile kelo la unga nge farsa kele wa onga ya e fai ya onga inga ko kongo nge farsa o le fili o le mea o le ka ko le ola ile upule ale ko. Amen. Ai kango mai fika ya so sa o le kausanga fa kele aso sanga ila unga e lua o kausanga mala onga sa kasi ile asa woka ese kele. Amen. Amen. Ale manga onga o le atua fa sioki me ngai fai makupu ya o langa le manga o le ku ke lo le manga onga o le ku e manga o ye eva ailonga mamalu e ke manga o ia manguia lo wo langa ye eva ailonga mamalu malonga sili ese. Le me wo kwa inga eva ail mamalu o le ku o risika ngaka ngai o ka forget it. Amen. Like ke alua ai fai ar kanga kale yo o kafa mafala ve lambe lo wo langa. Forget it le leisa me ma wa ye ma wala me le ya Yesu.
Amen. Amen. Fangalo. Kui kual menga. Focus ha oi. Focus your eyes on Jesus. Focus ha oi le tua. Langai maua mai le kualo famanu yanga. Awange ya vele vai o liskangaka. Ma me e ke fale kongo i lau tamo. Awa. Menga fa me kala la apostolo ai se vai o ke le vai. Vai ar kanga vai fa malosia or kanga fa malos. Me foi nga la inga ke sea ku le upo le tua ngai po malo loko. Me foi nga e kele ke me ka ke kala ngoi me tu topo nga luanga le tua ma me ka kanga fai e aki nga le nga luanga le tua. Ai mai a me wa ku ngai fa mai nga fai mo le work. Forget it. We're not talking about the past, we're talking about the future. Fakalo fangalo me vai kala ngoi me mangui ai. Hallelujah. Hallelujah. Olale me ngai ka fia oi mai le mamalu lo va ai le mamalu o leto. Ai ke lo le me manga ia le mele. Langa le wa fa ma ngi tu stala el perfetto isai. Le mele nga sau Yesu fai. Sai le ia kongo le malu o le aka wa kanga ka ko va ai le mamalu mal sili ese o le. Ya wa kako le o au kako. But wa kanga. A tu o maoi le ko wa kanga. You are more than welcome. A fia mai kala mai au le mamalu o le tua. Hallelujah. Ya ko kele pe yo le finge voile. Le ngali ku pua masima e alua. Alai ma fau i me o tuna. Sabari mo o manatu mo. E manga miang fasioki le usiala. Sei eva ai le mamalu le tu. Ngai mawar fai mo. Manatu longa lua. E ke lo ai o ko nga sala. E ke lo ai o ko nga sala ba ai oye. Fa ko I realize le perfect le me. Inga wo ke ku fai mai lo nga kala nga inga le la fai ka ua ko fai po lima man fai mai. Po fa o fai po lima. Ona o fa pe atu ai le awe au nei. E au nei. Ai au afang. Ai au afang. O le mau ke mau mala uloku ese le la nguku le. O le ke mau makanga kala nguku le anga ma ngula nguku le anga makanga ka olo ile anga sala. But he just realized inga wa ave nga wo ke kupu. Kelo yo le manga yanga al fasio ke le menga vai ma papung ele nga ke va ai le mamalu le tu ma le meno nga lu. E ke va ai foi. E o ka ko ka nga ka ele ma le palpala. Amen. Amen. Ai manga ya la fai ungol fai upule la fai mai. Fai mai. Mai lo fai pue. Fai pue ongo fai mai. Onga lele mai le o le tasi o serafi. Ilo na lima le malala ola. Ia au mai. Ile ia ofi ma fa pa i onga lau. Amen. Amen. Kero o ile nga fa kayor sa vali pongi. Il perfecto. Ole olonga I lo le mamalu le kuinga wo kele nga kaile nga ia fa kanga ia ile mele wo kakala mai le tua moi. He opened himself. Amen. Kako la wa ai le mamalu le ku alai ke manga o nga ngai menga. Ha? Ke muso I lo confess to God. Fa I lo ile ku. Ele kala masang yang ofoi. Ko ongo ya uso ko fa ko va finge ko ongo ma ko kam ora ko inga la lo kama e pe yo se ma ko wor ko e isi afia finga e ma ke o I po se kulo ma ko kama ma fale e ma ko nga ngi nga pe se spot nga le o po se karkala ngo ai pe o manga faile me ayo le fiafi ma ko wole ko inga o lo uso ma ko la nga faile ngo to lo se ia o ko inga ai nga fo ilele misar kaya misar po o akulo le balau mai lor ko inga mai tole o mai mako akulo mako ngofo ya mai al popol kanga kai ngofo ima a share mar ko inga
Fa man kala lu kabang fa ida uri maku fa mai. Me ngale ko ki fa longo mela ko le fa. Awal ka ua umako me ko kai ko. Fa mai kala ko inga fa mai. Awal ka ua umako wo langa kuai ko kai ko lua awal mela ngai mo ko ke misal kaya misal po misal kaya misal o me wale ma ko nga ya ko la uma mai ale fin ka lo lo puai foi fa fo se tulo ai ka fio fi me nga o me ele me uma ka u ya ngai lo kinga ha fa mai lo makua awa ka ko ka ka fa olaina o le kai me ke ngo foi le fin por ka malo fa makala uma ye me fa lo ye me amen. Amen. Po angi si me ku kupu mai. Wa mama me aisha. O le wa ka ko ile tua wa fa ilo ile tua me. O le wa ka ko wo ave me uma ile ku. Hallelujah. Hallelujah. E manga o mianga fasioki de menga. We need to destroy that thing. Po le ala vale menga ke ilo o ia vai le isi sili o mala malama ya ke oi o le ale menga fai ma papu pungi o lo ai le mamalo le tu e need o fasio kia le menga ma destroy le menga ala me ni le se langa le ka ki fia ai le mamalo le tu we need to move on from level to level, from glory to what? To glory. Amen. Amen. E ke ilo ayo oyo tangata ang sa. Al mga kumulmuli sa vale ngepo. E ke ilo ayo nga e kali le bala awale tu. E ke ilo ayo nga e kali le bala awale tu. Ke ilo e nga oki lo le kupo usia. Fa melor fa impo valu le lo fa tsa fa mai. Ona fa longo atu ai le si fu fongo le li wa fa pe mai. O ye te awinatu. A ai foi al watu moi mato. Ona o fa pe a koile. O lengi. Awinatu. Ai se wa kali ai fa pe perfecta. Ai se hanga le wa okil kan le melenga fai ma papa punga le vao. Le wanga ye lo le vala awa le tu. Le wanga lo wa kali le vala awa le tu. Nga sa ile le ko se awinga. Enga wai lo tamalo ma ave se ma oki le melenga fai ma papa pungi le vao ia ma le tu fai mai lo le kala ka malo. Wa ungi. Awinga ko. Here I am. Send me now. Send me. I say, ma ngayon me mo wa ai le mamalo le tu. Ke ro ya ai le mamalo le tu. O ie fa kanga ye le ku longa mamalu e susulu ya ku ya ke oi. E fa mala malama me ngai pongi sao ka ko wola. O le mamalu le tu nga ke fa mala malama inga me pongi sao ka ko wolanga. Me vai la ola yo ka ko wolanga. A ngai fa tangale mamalu le kua e susulu mai mafia mai le wolanga. E fa mala malama le mamalu le ya ke oi le me ngai ni no nga fixo lo so fu malo wola. Through what? Through the word of God. Ole upule mo le mawat kuspa ia. Nga ke ua ka ko. Ole ile mamalu. Le upule ale tu. Ai fa kanga le upule ale ku. Ke lo le upule ale tu. Nga ke ua ka ko wola. E sel manga yo se la awa ai ole au landscaping fula va nga le o ke ula awe ke mako wo le fongo lenga mako wo ke ki e ku awala o kava ai ila awe esel manga ngai pengi e fengi foi le a ke unga la ka ngaka ye ke ula au ku sai le la awe manga ya a nga lu wenga ka ngaka ling ke ula ai ni makwa manga ke lo e fa pe nga lu wenga le upula le tu o nga lu wenga le upula le ku nga ke wo ka ko wo langa policia oi. Amen. Amen. Fai ka kalo les ko inga le bang faula inga ile kala inga ma faula inga ma sau le kalesia. Ko fila ia le ka kalo vo ile o le excited lo ko inga ilang ka kalo nga fai mai le tua ia e fulu mai o mako wolang. Fa nga upor ko inga vo upu fai ngofi mai le tua ia e fulu mai o mako wolang. Ia e pulumu yo mako wolang.
Pulumu. Wa mea o kako wolang. O le upulenga ke pulumu mea nga se tulou lo kalanga ni ngipo. Whakanga le upulenga ke keu ke ua. Whakanga le upulenga ke kango e polesi tato. Ke loi. Ka fio lai se e kalesia ai kako whakanga umale upulea le kua yo kako wolang. Amen. Penga ko Paulo kako e kalesia ai a unga kako anga inga le upulea le kua. Maunga lali ele le ai kai ai sia. Le ngau le wa kako anga inga le upulea le kua. Ele o le ko kele, ele o le like. Au le ana inga le kua malanga upu. Amen. Amen. E mawhainga ko kele se au loku, ai ese uma loko, ai vai e fiu e ku leise mea le mawhai, ai pe ko la iki, fai marikala kuspa i pe ko i kiki, ai loko whakas. Yeah. Leise fie ke leo le maungala le ya kako, ai sa, wakasi o kako loko, wa malielo loko, whakanga le upula le atua i o kako loko. Uma upu. Pai mai lo leo kala alfa masingo. Case closed. It's done deal. Ai sea, ole upule ale tu. Alu mo ngi vai aso mai ma fau ye. Ha fai ye se me o fai wa wai ye ngai va ile ma malo le tu. It's time to you to cut it off. Amen. Amen. Ole ale me ngai wa wai ye ngai va ile matango fio le ku. Ka nga be sel me nga. Ke va ai le kai me ke really singa ese ile me nga. Me ke va ai ele mamalo le ku esa wale ku yonga awala ese e fa felo ia le me ngai lo loto. Amen. Ia ole upo le ku ele kau ke u. Ole upo foi ele ku ele fa ye yengi fainga. Amen. Ole upo ia le tu ole upo le ku pa wala ngal wenga ngak ole kufa. Ole ngal wenga tato ole kalia la upo le. Amen. E manga mia nga okil kupu. E manga mia nga fasioki le usia. Ai sea. La ngai ni don kako va ai le mamalu ma le mata ngo fio le ku. Lua kako ke loa yo kako fa le ton. Kanga ka fa le ton mal memun budi. Kako ke loa yo nga kali aku le vala awale tu yo kako wola. O le vala awale ko le ngong kanga ka maku. O le vala awale tu. O ko ka meki o ko fanga. La yele vala awale tu yo ko wolanga. God has a call in you guys' life. You just need to open your heart. Open yourself to God. And God will use you mightily. Pamanuia le tu dato maftanga ni por sa valinga. Alma o ngi va yeso. Pamanuia le tu lo loto. E wala le upo le tu. Father, we thank you in the name of Jesus. Ataila upule wa faso mo matou le nei po. Yo le tua wa leba ngai mangao matou te baba ailo mamalu malo matango fie pangale aleli. E yai me lo punitia ile matou maftanga malawa fio. Ava taila upule wa faso ma wa tufa mai mo matou le nei fia. Wa tatalo ngalo. Feso soni atu ya ayo finangalo maloto la fa na le nei po. Fa malama la wa fionga ya te lato wala matou talo le tamal nei po anga le lei o ele ia ye falongo longo ile nei fiafi ile suafo ke viso Yesu wa matou wole mavala o tuai. Amen. Mamene mun mun ne mo fa ibus ful mal tolu so mo sumal fa